اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Apa qasidah? Ya Imam ar-Rusli ya sanadi anta babullahi mu'tamadi fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi ya Imam ar-Rusli liya sanadi anta babullahi mu'tamadi fabidunya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi ya ibni abdillahi ya amadi ya maladzal khaifin wajli nadratan ya akramar rusuli wa yaghithal khalladil uqadi ya imamar liya sanadi anta babullahi mu'tamadi fabidunya ya wa akhirati ya Rasulullah khudh biyadi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir ya Rabbi tammim bi khair. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid daraini amin. Qala, lanjutan kitab At-Tibyan fi adab fi hamlatil Quran, bab faslun wa min adabihi al-mutaakkidah, daripada adab-adab yang mesti lagi harus kita pelajari, yang harus kita ketahui, ma yu'tanna bihifdhihi alla yadhillal ilm, bahwa kita mementingkan ilmu dan tidak boleh menyombongkan diri terhadap ilmu. Tak boleh menghinakan ilmu, menganggap sepele ilmu, tak boleh. Merendahkan ilmu tak boleh. Seorang guru tak boleh merendahkan ilmu. Seorang syekh tak boleh dia merendahkan ilmu. Bagaimana dia merendahkan ilmu? Fayudhabu ila makani yunsabu ila ma yata'allama minhu. Dia pergi ke tempat orang yang ia pernah beri ilmu, duduk di dekat itu. Sekalipun itu adalah khalifah yang di bawahnya, di bawah dia, jadi kelasnya itu di bawah dia. Jadi dia pergi ke sana itu bukan untuk tawaduk, dia tahu itu muridnya, tapi sekadar dia ingin datang ke sana itu ingin melihat kehebatan daripada seorang murid, maka itu tidak boleh. Tapi kalau tujuannya betul-betul ingin belajar, ya boleh saja, tidak apa-apa. Itu ada diistilahkan guru hari ini. Guru mengajari kita, ada masanya nanti guru yang mengajar, yang belajar kepada kita. Itu namanya dalam ilmu hadis ad-dibaj namanya. Hari ini antum merawikan hadis daripada saya. Bisa jadi nanti suatu saat nanti saya yang meriwayatkan hadis kepada antum. Mungkin antum pernah mengaji kepada si fulan, kepada syekh fulan, saya tak pernah belajar kepada syekh fulan, maka saya yang mengambil ijazah sanad kepada antum. Faslun wa yanbaghi ayyakuna majlisuhu wasi'an, dan hendaklah seorang guru, hendaklah dia majlisnya itu agak lapang. Jadi jangan sempit.
Supaya apa? Supaya memungkinkan orang-orang duduk di dalamnya. Jadi makanya majlis tu agak besar sedikit. Tempat pengajian tu agak besar gitu. Ya kayak macam An-Nur lah gitu, besar. Muat 3,000 orang. Itu yang paling bagus. Cuman siapa pula syekh yang bisa punya duit bangun kayak An-Nur ini? Tak ada yang bisa dia. Tapi bagusnya memang agak dibesarkan sedikit. Saya memperhatikan tempat mengaji, tempat masyaikh di Makkah, di Mesir, besar-besar tempatnya. Di Rusaifah itu tempat Abu Ya'lawi Maliki besar. Tempat Syekh Ismail Zain juga besar. Fafil hadis, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairul majalis awsa'uha, sebaik-baik daripada majlis itu adalah awsa'uha, yang lapang. Lapang, banyak orang muat, banyak orang bisa tempat mengaji, itu majlis yang paling bagus. Maka oleh karena itu jangan tempat yang sempit. Tapi kalau tak ada tempat yang lain lagi, ya tempat yang sempit pun tak mengapa. Maka kita perhatikan orang mengaji dengan abah sekumpul, dengan guru bakhit itu di Kalimantan itu, di gang-gang, di teras-teras pun orang mengaji. Ya karena tempat tak ada, tempat yang sempit pun orang mengaji. Faslun, jami'u ma dzakarnahu min adabil muallim fi nafsihi adabul lil muta'allim. Ini mulai adab bagi kita pelajar lagi nih. Bagi kita pelajar, bagi kita menuntut ilmu. Sekalian seluruhnya apa-apa yang sudah kami sebutkan tentang adab seorang guru terhadap dirinya, begitu juga adab seorang murid terhadap dirinya. Jadi apa saja adab-adab kemarin? Di antaranya hendaklah dia bersuci, hendaklah dia menghadap kiblat, hendaklah dia salat 2 rakaat, hendaklah dia memakai pakaian putih, hendaklah dia duduk dalam keadaan bersila. Apa lagi kemarin? Semua adab-adab untuk guru itu juga berlaku adab itu untuk murid. Begitu dia. Wa min adabihi, kemudian ada tambahannya lagi, adab bagi seorang yang mengaji. Ini kata Imam An-Nawawi rahimahullah, ayyajtanibal asbab asyaghilatun an tahsili, bahwa hendaklah seorang murid membuang daripada sebab-sebab yang melalaikannya. Apa yang melalaikan kemarin? Di antaranya main-main. Ada pulpen, dimain-mainkan pulpen itu. Sambil belajar baca kitab, nengok kitab iya tapi pulpen berputar-putar itu. Saya pernah kena lempar sekali pakai tasbih, pakai tongkat, pakai tasbih oleh syekh di Mesir. Mungkin itu nampaknya berkat ilmu saya nampak. Jadi saya gara-gara main pulpen kayak gitu. Dia ada pulpen waktu itu agak sore, ngaji kitab adab mufrad kalau tak salah gitu. Macam ini kan kita lengah itu kan. Lengah apa lengah tu? Ya lengah kan. Lengah tu apa? Hilang fokus. Lengah. Beda kalau melengahkan puasa. Lengah-lengah puasa itu kan gambar burit tu melengah-lengahkan puasa. Jadi asik-asik macam ni. Tasbih tu. Tasbih beliau kayu koka tu. Pasti pun. Kata dia. Wenak kata dia. Langsung beliau bilang, wenak tu. Kemana angku kecil lah. Ya, wenak. Mana angkunya? Tak ada syekh ambil sikonya. Jangan main-main itu katanya. Berhenti. Semenjak tu nak pernah mau memacik pena lah. Meletaknya pena di kitab tu. Jadi tak boleh main-mainkan. Jadi sahabat saya menepuk-nepuk jari ketika itu. Kena marah, tak boleh. Itu menghilangkan fokus kepada belajar. Illa sababan la budda minal hajah, kecuali sesuatu yang menyebabkan kita atau memang itu tuh harus kita lakukan. Apa contohnya? Keluar untuk mengambil wuduk. Kita mata mengantuk, tahan tak bisa. Mata mengantuk, boleh kita keluar untuk wuduk tapi balik lagi. Kemudian adab seorang murid lagi, ayyatahara qalbahu minal adnasi, dan hendaklah seorang murid membersihkan hatinya daripada kotoran. Sifat iri buang, sifat dengki buang, sifat sum'ah buang. Bersihkan hati kita. Jadi kita datang menuntut ilmu ni, hati kita harus bersihin. InsyaAllah bisa kita menerima ilmu. Tapi kalau masih hati kita kotor dari iri, dari dengki, dari sum'ah, payah. Masuk ilmu payah, makrifat payah, hidayah Allah payah. Agar mudah menerima Quran, kalau hati kita ada bersih, iri tak ada, dengki tak ada, dendam tak ada, mudah menerima Quran. Karena Quran ini suci, mesti dimasukkan kepada tempat yang suci. Makanya Quran itu kitab suci harus masuk ke tempat yang suci. Mana dia? Wa hifdzul istimarah,
Kemudian menjaganya, kalaulah suci bisa dijaga, mudah dijaga. Waqad sahha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan telah disahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, kata Nabi, ala fil jasadi mudghah, adakah tidak pada jasad kita ada sekumpal darah, iza saluhat saluhal jasadu kulluh, apabila sekumpal itu baik maka baik seluruh jasad kita, dan apabila rusak satu jasad, satu gumpalan itu, maka rusaklah segalanya jasad kita ini. Ala, ketahuilah dia yang segumpal itu bernama hati. Maka hati kita harus bersih dulu. Jangan iri, jangan dengki, jangan sum'ah, jangan dendam, jangan hasad. Bersihkan dulu hati kita. Ketika hati bersih, banyak ilmu masuk, banyak hidayah masuk, banyak ilham masuk. Maka bersihkan daripada hati kita. Maka mudah-mudahan hati kita selalu dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ketika kita berdoa, ya Allah, bersihkan hati daripada penyakit munafik, bersihkan hati daripada riya, bersihkan hati daripada sombong, bersihkan hati daripada angkuh, ya arhamar rahimin. Waqad ahsanal qail, dan sungguh telah betul, bagus ucapan orang yang mengucapkan. Apa katanya? Yatibul qalbu lil ilmi, bersihnya hati dengan ilmu, sebagaimana tumbuhnya, yatibu, tumbuhnya hati dengan ilmu, adanya ilmu dengan bersihnya hati, seperti bagusnya tanaman untuk tanaman, sebagaimana bagusnya tanah untuk ditanami. Jadi kita tentu kalau ingin menanam, mencari tanah yang subur. Apapun yang akan kita tanam, mesti sebaiknya kita mencari tanah yang subur. Nanam sawit di pasir, tanah yang banyak pasir tak bisa. Nanam apa, kita cari tanah yang subur, yang banyak kadar tanah yang kita tanam. Seperti itu pula lah ilmu. Ilmu hati kita harus bersih, baru bisa kita masukkan ilmu. Tanaman bagus tanaman yang akan kita tanam kalau tanahnya bagus. Wa yanbaghi ayatawadha'a li muallimihi. Kemudian adab bagi penuntut ilmu berikutnya, hendaklah dia merendahkan dirinya di depan muallimihi. Muallimih di depan gurunya. Depan guru harus rendah hati, jangan sombong. Oh, kalau itu tu bisa waktu Syekh. Oto Syekh Innova saya Fortuner, itu menyombongkan diri ini. Walaupun dalam hal segi dunia, apalagi dalam segi ilmu. Oh, ustaz tu tak faham nahwu saraf itu. Saya nahwu saraf khatam sewaktu di pesantren. Elok tak elok datang ke majlis itu sudah menyombongkan diri kita. Wa yata'addaba ma'ahu, dan beradab kepada guru, rendah hati, kemudian beradab kepada guru. Saya perhatikan yang paling beradab kepada guru ni memang santri-santri Jawa, santri Madura apalagi. Itu kalau syekhnya kiai itu duduk di depan itu kalau bersalam ke kiai itu tidak ada yang langsung berjalan mendatangi kiai langsung bersalaman, enggak. Mungkin 10 meter 20 meter lagi kiainya tu. Itu dari siku tu ala mensui jalan. Antum mensui ya. Tak tahu bahasa Inggris mensut. Apa nama mensui tu? Apa tu Saadin? Pokoknya mensui itu merangkak enggak pula merangkak dah. Apa ngesot? Mengesot itulah. Begitu adabnya. Abeko setelah dari kiai beko tak pula langsung membelakangi kiai itu, mundur jalan itu. Oh, luar biasa adabnya, masya-Allah. Maka orang Arab menengok. Itu yang dikatakan syirik oleh Wahabi itu. Jadi kata Wahabi itu syirik, kata dia, tak boleh katanya. Karena itu seolah-olah menyembah kiai, bukan menyembah kiai tapi beradab kepada kiai tadi. Ini disuruh oleh Imam Al-Ghazali, Imam Nawawi ini. Wa ayyata'addaba ma'ahu, dan hendaklah seseorang beradab kepada gurunya, kepada syekhnya. Orang tua-tua kita dulu luar biasa. Kalau dengan kiai, Buya, boleh hamba mengecek Buya? Amun itu orang tua-tua kita dulu. Tuan guru izin saya nak bicara boleh? Amun je itu dulu. Nak macam kita hari ini, Ustaz. Apa nak mulai itu gaya Ustaz gini Ustaz? Kadang dia tenju lah Ustaz ni. Kurang sonang Ustaz, umur depan tua kata. Wa in kana asghar minhu sinna, walaupun guru itu lebih kecil daripada umurmu, daripadamu nisbah umur. Walaupun guru tadi kecil, kita dah umur 39, guru masih 30, tetap harus kita muliakannya. Gitu dia.
Kadang usia guru tu ada yang 20 tahun tetap kita muliakan. Ini bukan saya menyuruh ni, ini Imam Ghazali, Imam Nawawi menyuruh. Imam Nawawi menyuruh. Imam Nawawi ni usia beliau 45 wafat. Iya. Usia beliau baru 27 tahun, beliau sudah menjadi ulama yang disegani oleh ulama-ulama tua. Tu hebatnya Imam Nawawi ni. Sama dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i di usia 21 tahun sudah menjadi Qadil Qudat di Iraq. Qadil Qudat tu setingkat menteri tu. Usia baru 21 tahun. Qadil Qudat disegani oleh ulama-ulama tua. Sehingga ulama-ulama tua tidak berani berfatwa kalau Imam Syafi'i belum berfatwa. Jadi biarlah kita melihat fatwa Imam Syafi'i dululah. Apa fatwa Imam Syafi'i? Baru ulama tua-tua pun ikut berfatwa. Begitu dia. Begitu. Tapi kalau ada orang yang alim merasa tersaingi oleh orang alim muda, itu biasanya tak ikhlas kealimannya. Jadi biasa, dunia biasa. Banyak dulu ulama-ulama muda yang sudah melejit. Imam Malik sudah tua. Imam Syafi'i baru usia 9 tahun sudah hafal kitab Muwatta Imam Malik. Nak ada Imam Malik cemburu kepada Imam Syafi'i? Imam Abi Hanifah tidak ada cemburu dia kepada imam-imam murid-murid beliau seperti Aba Yusuf. Tidak. Maka kalau orang alim yang betul-betul alim, ada anak muda yang lebih alim menurut dia daripada dia tetap akan hormat. Itu dia. Wa in asghar, sekalipun guru itu lebih kecil usianya dibandingkan kita. Wa aqall syahrah, dan tidak masyhur. Nak masyhur guru waktu dah. Alahnya ketek, inya nak le masyhur dah. Nak biasa-biasa aja. Ndak ada di Google, ndak ada di YouTube, ndak punya Facebook guru tadi. Siapa guru angku? Si Anu. Siapa tu? Adalah guru. Nak masyhur guru. Guru tu yang terkenal akhi. Nak penting terkenal tu. Aqall syarah, walaupun guru tu kecil, walaupun guru tu tak terkenal, walaupun guru tu tak punya nasab, dia tidak habaib, tidak habib, tidak keturunan-keturunan biru kalau bahasa orang kita ya. Nak biasa saja. Tidak pula begitu orang keturunan dari orang baik. Tetap kita harus memuliakannya. Wa yatawadha'u lil ilm, dan merendahkan diri untuk ilmu, maka ilmu akan merendahkan pula untuk kita. Dalam arti kata kita pun akan diberikan oleh Allah Ta'ala ilmu. Al-ilmu harbul fatal muta'al. Ilmu itu bagi orang yang bagi orang yang merendahkan diri, bagi pemuda yang merendahkan akan diangkat. Sama seperti banjir yang akan, apa kata dia tu? Apa? Coba baca. Apa katanya? Mengalir dari tempat yang tinggi. Dari tempat yang tinggi ke tempat yang rendah. Apa katanya? Al-ilmu, dari awal ilmu itu yang tinggi hati, al-muta'al yang tinggi hati, sama seperti banjir, sama seperti air tidak akan mengalir dia ke tempat yang tinggi. Al-ali, makanil ali. Wa yanbaghi ay yaqad muallimihi, dan hendaklah seseorang dia duduk di dekat atau dia bermusyawarah dengan gurunya. Apapun masalah dengan guru musyawarah. Masalah rumah tangga boleh musyawarah dengan guru. Masalah ingin nak menikah musyawarah dengan guru, boleh, tidak apa-apa. Guru, Syekh, Buya, saya belum menikah ni, sudah cuma jodoh dah nampak. Ini jodoh saya macam mana, tengok boleh. Yalah, bagus-bagus ya rumah tangga. Kadang ada je bagi amu dengan nikah macam mana Buya? Kalau kau kuntuk dan jelah ke cek buyanya. Anda apa dah Buya, ambil ajalah. Boleh, itu orang dulu tu. Dulu kita dengar seperti itu. Saya ada di kampung saya, Allahyarham, sudah meninggal pula dia Buya itu. Itu datang muridnya, Buya, amu nak menikah jika Buya, bolehnya Buya? Tengok dah Buya. Oh iyalah. Le boleh wang kalau niu godang pahalong kau bangsa. Apa tu Buya? Agin ke Buya apa nyonya? Tentu dia ingin godang pahalong, nak boleh melawan ke kiai, ke cik kiai Dur Seram dia agin ajalah kiai nak apa tu. Pada nak lolok malam bago tengenang tengyang-yang tu melawan ke kiai. Kiai minta nak bagian ke kiai dah. Beko kualat agak bagian ke kiai. Ialah kiai pada itu rencana untuk awak nak. Gitu dia. Boleh musyawarah dengan kiai.
Wa yaqbalu qawlahu, menerima ucapannya seperti orang sakit yang berakal menerima ucapan dokter dan nasihat dokter. Ya kan? Jadi dokter mengatakan kepada kita apa? Jangan makan yang berkolesterol tinggi nanti, ya, seperti gini apa? Orang yang berakal akan dia dengar ucapan dokter. Kenapa? Karena dokter ahlinya. Dia berbicara sesuai dengan ilmunya. Seperti itu pula lah kita yang sedang mengaji. Kalau kita Allah takdirkan punya akal, mestinya kita juga menerima ucapan daripada ucapan guru itu kepada kita. Faslun, wala yata'allamu illa mimman, dan jangan engkau belajar kecuali daripada orang-orang yang memang ahlinya. Ni kita diperintahkan oleh Imam Nawawi, belajarlah kita kepada orang yang ahlinya dan jelas agamanya. Tu ahli dia, berarti ahli maksudnya di sini memang betul-betul orang tu mendalami ilmu agama, bukan ilmu umum. Tengok, kita ingin mendalami hadis, cari orang hadis. Ingin mendalami fikih, cari orang fikih. Ingin mendalami tafsir, cari orang tafsir. Ingin mendalami bahasa Arab, cari bahasa Arab. Begitu maksud daripada Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Karena dia ahli dalam bidang itu. Wa zaharat diyanatuh, dan jelas agamanya. Tak samar-samar. Ikut kadang ustaz ko pergi Jumatnya, kadang minggu nampak lo ke gereja. Berarti tak joleh agama tu dah. Jangan duduk boleh je ustaz tu lagi. Tak bisa tu dah. Ni kadang ustaz ni dia katanya tak boleh minum khamar, tapi minum sekali-sekali nampaknya. Tak jelas agamanya berarti. Hati-hati, naudzubillah, bahaya. Maka itulah yang disebut dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, libasuhul anbiya wa amaluhu amalul jabbarin. Pakaiannya seperti pakaian Nabi, amalannya seperti amalannya orang pendusta. Hati-hati belajar dengan ulama-ulama yang seperti itu. Kemudian wa tahaqqaqa ma'rifah, dan pasti alimnya, pasti keilmuannya. Jadi kalau tak jelas keilmuannya, entah dari mana dia belajar, tak jelas sanadnya siapa yang dia maksud, kemana dia mengaji, tak jelas, maka tinggalkan. Tak usah kita mengaji dengan dirinya. Washtaharat siyanatuh, dan dia pun menjaga daripada ilmunya. Solat dia jaga, puasa nampak kita, haji nampak kita, itu tak apa-apa mengaji dengan dia. Tapi kalau puasa aja nak pernah nampak dawak buya tu puasa dah. Jumat aja nak pernah dah. Nya kadang Jumat. Tapi nya menonton filem India pas di hari Jumat tu di rumahnya zuhur tu nampak siang-siang tu. Nya nak pergi Jumat. Nah, itu jangan ikut pula lah. Ada ustaz, ada di daerah kami ada. Muridnya ramai. Tapi tak pernah pergi Jumat. Saya selama sekali saya baru pernah nampak dia Jumat. Itu tak betul lagi. Faqad qala Muhammad ibn Sirin wa Malik ibn Anas wa ghairuhuma minas salaf. Tengok apa kata Imam Nawawi. Yang salaf dulu tu tunya orang itu. Muhammad bin Sirin, Malik bin Anas. Tu min wa ghairuhuma minas salaf. Ya, salaf tu memang generasi sampai ketiga Hijriah itulah. Hadza ilmu dinun, ini ilmu bagian daripada agama. Fanzur amman ta'khuduna dinakum, maka lihat olehmu aman daripada siapa kamu mengambil daripada ilmu itu atau agama itu. Maka tak boleh kita asal-asal mengambil ilmu saja, harus jelas dulu siapa ahli tak dia dalam bidang itu. Baru. Tapi kalau tak ahli, jangan, tak usah kita mengambil ilmu. Kemudian adab berikutnya kata Imam Nawawi rahimahullah, wa alaihi ayyanzura ila muallimih, dan hendaklah dia memandang kepada gurunya itu dengan pandangan hormat, pandangan ta'zim, pandangan ihtiram. Wa ya'taqidu kamalul ahliyah, dan dia harus berhusnuzan, meyakini bahawa gurunya itu betul-betul ahli dalam bidang itu. Dia harus meyakini bahawa gurunya itu betul-betul ahli dalam bidang itu, dan dia benarkan dengan apa ucapan guru tadi, dan agar dia dekat dengan guru dan banyak mengambil manfaat kepada guru. Wa kana ba'dal mutaqaddimin, dan adalah sebagian daripada orang-orang dahulu. Orang-orang dahulu macam mana dia mengaji? Idza dhahaba ila muallimihi, apabila dia berangkat untuk belajar
dia berangkat untuk belajar, dia pergi mengaji kepada syekhnya, kepada gurunya, tasaddaqa bi syai'in, dia bersedekah dengan sesuatu. Ini saya tengok, saya perhatikan, memang di Makkah pun saya perhatikan, di Mesir pun saya perhatikan banyak seperti itu. Di Indonesia pun banyak. Ketika murid ingin mengaji kepada guru, dia ada sedekah. Ada yang bawa pisang, ada yang bawa durian. Yang di Indonesia ya, di Makkah saya perhatikan ada yang bawa bawa makanan, ada yang sedekah sambil bersalam macam itu. Itu saya perhatikan di Makkah juga ada kan. Jadi syekh sudah dapat itu langsung masuk sini. Itu biasa. Dari dulu sudah biasa. Ila muallimihi tasaddaqa bi syai'in, membawa bersedekah dengan membawa sesuatu. Waqala, dan sambil berkata, apa perkataannya? Ini perlu kita baca sebelum kita pergi mengaji. Baca ini. Apa? Allahumma astur aiba muallimi wala tudhabu barakata ilmihi minni. Allahumma ya Allah, wala tazhabu tuzhab, dihilangkan, wala tazhab, jangan hilangkan. Allahumma ya Allah, ustur, tutuplah aiba muallimi, aib guruku, tutup aib guruku ya Allah, jangan sampai aku menengok aibnya, tutup ya Allah. Wala, dan jangan engkau hilangkan keberkahan ilmunya daripada aku, jangan hilangkan keberkahan ilmunya daripada aku ya Allah. Itu yang dibaca oleh salafus saleh dulu sebelum pergi mengaji. Allahumma astur aiba muallimi, ya Allah, tutuplah aib guruku daripadaku, jangan nampak aibnya. Karena kalau kita nampak aibnya, nanti bisa kita buruk sangka kepada guru tadi. Saya selalu baca doa ini sebelum saya pergi mengaji dulu, selalu saya baca Allahumma astur aiba muallimi. Tak pernah saya menengok aib guru saya. Sekalipun saya tak pernah melihat aib guru saya. Tak pernah. Tak pernah saya menengok guru saya bergunjing, tak pernah saya menengok guru saya buat maksiat, tak pernah saya menengok guru saya kencing berdiri, tak pernah saya melihat guru saya makan dalam keadaan berdiri, tak pernah saya menengok aib guru saya, tak pernah. Maka baca doa ini, Allahumma astur aiba muallimi, ya Allah, tutuplah aib guruku dan jangan hilangkan keberkahan ilmunya daripada aku. Jangan hilangkan keberkahan itu, jangan sampai hati guru tersinggung oleh kita. Kalau hati guru tersinggung oleh kita, maka hilang keberkahan daripada ilmu itu. Banyak pun alim pun kita, tapi tak berkah, tak ada gunanya untuk kita kalau tidak mendapatkan keberkahan daripada guru. Qala Rabi', berkata Imam Rabi'. Imam Rabi' ni muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i punya dua orang murid cerdas. Cerdasnya di atas rata-rata. Malah ada yang mengatakan lebih cerdas daripada Imam Syafi'i. Ada yang mengatakan seperti itu. Dua, namanya satu Rabi' Sulaiman, satu lagi Rabi' apa? Rabi' Muradi, Rabi' bin Sulaiman Muradi, atau Rabi' apa? Murid Imam Syafi'i dua orang namanya Rabi'. Saya juga punya Syekh Doktor namanya Rabi' Jauhari, masya-Allah, alim bidang akidah ni. Qala sahib Syafi'i, Imam Rabi' sahib teman daripada Imam Syafi'i rahimahullahu taala, rahimahumallahu taala. Ma ajra'tu an ashribal ma', aku tidak berani minum air di depan Imam Wasyafi'i yanziru ilayya, aku tidak berani minum air dan Imam Syafi'i sedang memandang kepada aku. Itu Imam Rabi' lah. Tak beraninya minum dah kalau Imam Syafi'i sedang menengoknya. Imam Syafi'i di situ menengok Imam Syafi'i ke Imam Rabi'. Minum air saja tak sanggup Imam Rabi' untuk minum air. Kenapa? Haibatan lahu, karena wibawanya daripada Imam Asy-Syafi'i. Itu dia. Jadi minum air saya tak sanggup. Itu kalau ada Imam Syafi'i di situ tak sanggup minum air. Kalau kami yang agak kuat wibawanya itu Syekh Nuruddin itulah, agak kuat wibawa. Karena adab dengan beliau kuat. Kalau mengantuk aja sedikit tu beliau usir keluar. Beliau usir keluar. Ada orang Malaysia itu suruh usir keluar waktu itu, anak-anak Malaysia tertidur. Keluar, tak mau dia. Keluar dua kali. Ketiga kali, kalau ente tak keluar, saya keluar, kata beliau. Terpaksa keluar anak tadi. Ambil uduk dulu. Nanti kalau baliklah. Kalau tak pulang aja, katanya. Itu kata beliau. Jadi kata Imam Rabi', aku tak sanggup minum air. Minum air tak sanggup kalau Imam Syafi'i masih memperhatikan aku atau melihat aku.
Wa ruwaina an Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib, dan diriwayatkan daripada Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, daripada hak seorang muallim di atas engkau, hak daripada guru di atas engkau, antusallima 'alan nasi 'ammah, bahwa engkau mengucapkan salam di atas manusia banyak, wa takhassahu dunahum bitahiyyah, dan mesti harus mengkhususkan dengan penghormatan. Jadi ketika kita masuk, beri salam, assalamualaikum. Itu kalau di majlis ilmu yang tidak, ada sebagian ulama yang tidak dimulai pembahasan, maksudnya masih diam, belum ada mulai kajian. Tapi kalau sudah mulai kajian, ada sebagian mengatakan tidak afdal untuk membaca assalamualaikum atau mengucapkan assalamualaikum. Masuk, bagus, langsung duduk saja dia. Wa antajlis amamahu, dan hendaklah duduk di depannya guru. Itu yang paling bagus, duduk di depan guru. Tapi jangan terlampau dekat dengan guru. Dalam kitab Ta'limut Ta'lim, jarak antara kita dengan guru itu, sebaik-baik jarak itu adalah ukuran daripada qausain, daripada busur panah. Panah tu kan, yang busur tu yang mana busur? Yang itu kan. Kalau yang ini anak panah, dia busur panah. Jarak antara guru dengan murid itu sejarak daripada busur panah. Ada 2 meter? Tak sampai. 1,5. Itu jarak yang paling afdal. Jadi terlampau dekat tak boleh, walaupun dalam mengaji ataupun tidak dalam mengaji. Itu jarak yang paling bagus. Jadi 1,5 meter kira-kira. Itu yang paling bagus dalam kitab Ta'limut Ta'lim. Jadi tujuannya nanti kalau beliau butuh sesuatu, beliau enak dengan kita. Tapi kalau kita jauh kan susah beliau nak manggil kita. Ponek ngode dari tadi le. Ndak ada kan. Makanya terlampau dekat tak boleh. Tidak bagus. Begitu dia. Wa antajlis amamahu, dan hendaklah seseorang tu duduk di hadapannya. Wala tashiranna indahu biyadika, dan jangan kamu berisyarah dengan tanganmu. Dengan tangan tak boleh berisyarah dengan tangan. Di muka guru tadi, awak ke guru, si fulan mana tak nampak? Aduh ustaz tu situ tu tak elok tu depan syekh. Depan guru tak elok. Ni orang Jawa lagi ni saya puji ni. Orang Madura mereka jarang memainkan tangan, kalau ada pun sedikit aja mereka. Kalau orang awak enggak, tu tak nampak. Nampak dia buya tu nak nampak tu nak nampak tu. Itu tengoklah ustaz tu, ustaz buya tengok tu. Jangan nak mainkan sikit saya kalau nak mainkan. Memang kita Sumatera ni agak beda, saya perhatikan cara adab-adab dengan di Jawa tu beda. Memang orang Sumatera agak keras sikit. Agak keras, tapi kerasnya joleh. Padahal nak joleh macam mana kan? Walaupun nak joleh, kau naik je sekali lagi PPKM diperpanjang. Kalau nak boleh isyarah dengan tangan depan syekh, depan guru, jangan. Dan jangan mengedip-ngedipkan mata di hadapannya. Mata dia kono. Jangan. Wala taqulanna, jangan diucapkan kepada guru tadi qala fulan khilafa ma taqul. Saya paling benci ni kalau ada murid, ada jemaah yang ucapan seperti ini, paling benci saya. Apa? Qala fulan khilafa ma taqul. Ustaz, pendapat ustaz tu berbeza je ustaz sama ustaz. Tu tak boleh kita ucapkan ni. Jangan. Ustaz, khilafan fulan khilafa ma taqul. Ucapan si anu tu berbeza dengan ucapan engkau. Pendapat si anu tu berbeza dengan pendapat engkau. Seolah-olah kita mengadu guru kita dengan orang. Tu tak boleh. Tak boleh. Seolah-olah kita mengadu guru dengan orang lain. Okeylah guru tadi redha dia. Kalau nak nanti agak terkecil hatinya, berarti dia ni belum yakin nampaknya dengan yang saya sampaikan. Maka tak usah, diam saja. Kalau memang ada pendapat orang berbeza dengan pendapat guru kita, mungkin kita ingin mencari lebih yakin lagi, pandai-pandai, baik-baik kita ucapkan. Kalau si anu ustaz nak mudah cakap ustaz tu ustaz, itu tersinggung guru kita buat itu. Jangan. Wala taktabanna indahu ahada, dan jangan engkau menggunjing seseorang di sisinya. Awak menyebutkan buruk orang tapi di muka guru kita, jangan. Ini adab-adab kita. Dari tadi awak baca oleh banyak salah awak aja nan dapat awak kan.
mungkin payah berkah ilmu. Wala tusyawir, dan jangan engkau bermusyawarah dengan orang yang duduk di dekat engkau. Syekh di muka kita, guru di muka awak bercerita je kawan tadi. Engkau pulang mereka naik apa? Naik bis atau naik motor? Mungkin naik bis lah. Oh, iyalah. Kalau apa sama je mereka ya. Kau Syekh di muka kau, awak musyawarah berdua. Tak boleh. Oh, terpantang Syekh Nurdin. Kamu masih ingat lagi ni. Ada orang yang bila usir ketika ini. Tak boleh, jangan, diam je. Tak boleh berbisik-bisik. Di depan guru tak boleh. Wala ta'khudh bi thawbihi idza qama, dan jangan kamu mengambil baju, mengambil pakaian apabila guru tadi berdiri. Maksudnya ketika ustaz tadi tegak, awak mulai pula mampukan memangkit daripada baju kita untuk berdiri, jangan. Ada yang mengatakan mengambil baju itu maksudnya memegang baju untuk rukuk, itu tak dibolehkan. Rukuk tak boleh kepada makhluk, tak boleh. Dan jangan kamu memaksa alaihi kepadanya guru, idza kasula, apabila guru tadi malas. Nya sedang malai, nya sedang ponek umpamanya. Nya macet tadi, jalan berliku-liku sampai payah. Jalan ni ko macet je, jalan si ko macetnya sedang poneknya. Wak paksa juga nak mengaji ustaz. Mula ustaz ngaji ustaz. Jangan. Atau ketika tu'rad au tashba' wa man tulis sobati wain, atau karena dia sudah bosan, atau karena bosan karena berteman dengan kita umpamanya, karena kita selalu memaksa-maksa, itu tak boleh. Atau kita tinggalkan karena kita sudah bosan berteman dengan guru tadi, juga tak boleh. Wa yanbaghi ay yata'addaba bi hadhihi al-khisal. Ini dengan guru ni, apalagi dengan orang tua kita, lebih lagi. Orang tua tak boleh lagi kita duduk berjalan depan dia segala macam, tak boleh. Adab dengan guru ni juga berlaku adab kepada orang tua kita. Wa yanbaghi ay yata'addaba bi hadhil khisal allati arsyada ilaiha adi karamallahu wajhah, dan sepantasnya juga seseorang beradab dengan adab yang sudah disebutkan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Apa katanya? Ayyaradda ghaibatu syaikhuhu in qadara dan bahawa hendaklah seseorang menolak ghibah syekhihi, orang yang menjelekkan gurunya semampunya. Ada orang menjelekkan guru kita di depan kita, semampu harus kita bela, harus kita sampaikan, oh bukan seperti itu guru kami lebih tahu lagi. Harus itu. Jadi quick pula awak mengaji je buya tu, tiba orang memburukkan buya tu di depan awak, soto pula awak. Iyonya, dan acuk dan duduk je buya tu mengaji, memang tu parah itu. Sayyidina Ali mengatakan itu, jangan. Semampu kita bela dia, semampu kita bela dan jaga nama baik daripada guru kita. Fa in ta'azzara alai, kalau tak mampu kita untuk membelanya, tak mampu kita untuk memperjelas daripada orang-orang yang menjelekkan guru kita, farikun dzalikal majlis, elok kita tinggalkan saja majlis itu, tak usah kita duduk di majlis itu, tinggalkan saja. Itu ni. Faslun wa yadkhulu ala syekhi, dan masuk di atas syekh, masuk seseorang, kita memasuki tempat syekh itu, mutasifan bima dzakarnahu fi muallim mutahhiran, dalam keadaan pertama kita mesti harus bersuci. Bersuci, masuk majlis beliau dalam keadaan bersuci. Musta'malan lisiwak, kemudian gosok gigi pakai siwak, agar jangan berbaun mulut kita, segan kita. Awak bercakap je guru, bercakap je syekh, mulut berbaun. Kosongkan hati kita daripada urusan-urusan dunia. Usahakan hati kita sedang kosong, tidak sedang sibuk. Hati kita betul-betul sedang bersih, mulut bersih, pakaian bersih, kita dalam keadaan bersuci. Wa an la yadkhula bi ghairi idnin, dan jangan seseorang tu masuk ke tempat gurunya, baik ke dalam rumahnya atau ke dalam majlisnya, kecuali dengan izinnya. Dan izin guru tadi baru. Inna zakana syekh fi makan yahtaju fihi ila istizan. Kalau ada syekh tadi di tempat yang lain, baru minta izinlah kepada beliau. Dan tak boleh kita menduduki tempatnya syekh, tak boleh. Guru duduk di kursi itu umpamanya, setiap mengajar kursi guru kan ada di depan itu biasanya itu. Guru kita di depan kursinya, di depan mejanya, kita di belakang meja. Menduduki kursi guru itu tak boleh. Jangan. Kita biasanya kalau orang-orang sekolah umum, kalau kami pesantren itu tak boleh, aib itu. Aib tempat duduk majlis guru.
Biasanya syekh kita duduk di sini, ustaz kita biasanya duduk ceramah di situ. Kita tidak berceramah, duduk di situ. Itu kurang adab namanya. Kurang adab. Jangankan itu memakai sajadahnya untuk solat saja, itu termasuk bagian daripada kurang adab. Kami di pesantren boleh dikatakan haram itu. Kami memakai sajadah kiai itu tak ada. Jadi sajadah itu satu dua. Kalau imam-imam biasa, ustaz-ustaz biasa itu memakai sajadah yang sebelah kiri. Sebelah kanan ni tak boleh, ni khusus untuk kiai ni. Ada orang yang tak faham dipakainya sajadah yang sebelah sebelah kiri ini, itu tak dibolehkan. Imam Nawawi mengatakan, takutnya beliau tersinggung nanti. Beliau belum daripada mengizinkan kita karena beliau jauh luar, kemudian kita pakai saya tak boleh. Wa ayyusallim ala hadirina idza dakhala, dan hendaklah seseorang memberi salam di atas orang yang hadir ketika dia masuk. Ketika masuk, assalamualaikum. Ini kalau majlis ilmu belum dimulai. Kalau sudah dimulai jangan. Kemudian mengkhususkan daripada guru tadi dengan tahiyat, dengan penghormatan. Wa ayyusallima alaihi wa alaihim idzan sarafa kama jaa fil hadis, dan beri salam kepada guru itu dan kepada orang yang banyak apabila kita selesai majlis. Dah pulang mengaji, dah pulang majlis, salam guru. Itu adab. Dari dulu lagi adab itu. Falaisatil awwal ahaqqu minas tsaniyah. Kemudian wala yatakhatta riqaban nas, dan jangan kamu langkahi daripada pundak manusia. Ketika awak datang terlambat, awak ingin duduk depan guru, awak langkahi, itu tak boleh. Ini sifat-sifat dari sifat-sifat teman kita, sebagian dari teman-teman kita Wahabi ini enak saja melangkah-langkahi orang. Dia ingin saf di depan, pulang ingin cepat, akhirnya orang tua terlangkahi bahunya, kadang tersinggung, marah, akhirnya tak elok jadinya. Pernah kejadian di Pandau ini, mepak itu tersinggung bahunya oleh lutut teman kita tadi. Dia tak pakai doa, tak pakai zikir, dia habis salam langsung keluar, tersinggung bahu bapak ni, terasa sakit, ditarik bapak ni kaki. Wa Allah jalih lambek keluar, capek yang keluarnya, belakang je. Maklumlah apa-apa tu spanningnya tinggi taruhnya je kan. Kemudian wabal yajlis haitsu yantaha bihil majlis, duduklah sampai mana majlis, duduk saja di situ. Sampai mana terakhir, duduk saja di situ. Illa ayyadzana lahu syekh, kecuali syekh mengizinkan, memanggil, fulan ni depan duduk. Depan. Saya sering seperti itu. Depan ya Fadani, depan, ta'al, depan duduk di depan. Saya pernah ngaji dengan Syekh Nurdin gitu juga itu. Nampak saya oleh beliau di belakang, langsung beliau panggil depan. Di depan, di samping beliau duduk. Dan jangan kita pindah, dan jangan kita berdiri salah seorang kita daripada tempatnya. Situ suruh syekh, situ aja, yang pindah-pindah. Wa in atharuhu ghayruhu lam yuqbal iqtida' bi Ibni Umar radhiyallahu anhu illa ayakuna fi taqdimil maslahatil hadirin aw amaru syekh bidzalik. Kalau ada masalah untuk orang banyak, umpamanya awak tinggi, kalau awak di depan, terkalam orang di belakang kita, boleh geser kita ke samping sedikit. Wala yajlisu fil wastal haqqatil illa lid-darurah, dan jangan kamu duduk di pertengahan halqah kecuali dalam keadaan darurat. Ini halqah ada bundaran. Jadi bundaran itu tu untuk berzikir biasanya. Jadi ini zikir bulat, dibuat bulat, tu halqah. Di tengah-tengah ni syekh. Duduk di tengah-tengah tu jangan. Kalau tidak darurat jangan. Itu maksud Imam An-Nawawi. Wala yajlis baina sahibain bighairi idnihim, dan jangan kita duduk di antara dua sahabat kita kecuali seizin daripada mereka. In fasaha lahu qa'da wa dhamma nafsahu, jika tempat tu lapang bagus kita cari tempat yang lain, kalau tidak barulah kita duduk di sana. Hadza wa billahi at-taufiq wallahu a'lam bissawab. Insyaallah besok kita lanjutkan masih adab seorang murid kepada gurunya. Hadza wa billahi at-taufiq wallahu a'lam bissawab. Itulah kajian kita. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berkahi kehidupan kita dunia wa akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف المختلطة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن.
من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سالين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Silakan bagikan snack. Ada snack. Tidak ada apa ya? Tidak ada teh kopi ya?